Bu yeni yıl kutlamalarını gideni sevgiyle uğurlamak, geleni de mutlulukla kucaklamak için bir bahane olarak görüyoruz. Biz bu kutlamaları düşünürken hep bir şömine hayal ederdik ve sonunda kendi şöminemizi kendimiz yaptık. Eski bir mobilyayı ve evdeki havalandırma çıkıntısını bu şekilde değerlendirmiş olduk. Eşim şömineyi yaptı, ben de boyadım. Sonra da üzerine minik bir çam ağacı hayal ettik. Pinterest'te gördüğümüz proje buna çok uygun oldu. Ağacımızı da evdeki malzemelerden kolayca hazırladıktan sonra güzelce şöminemizi süsledik. Biz bir hayalimizi daha gerçekleştirmiş olduk. Umarım yeni yılda da sevgiyle dilenen her hayal gerçek olur. Mutluluk, bolluk, bereket, huzur ve sağlık diliyoruz. Tüm yıl gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.